Tur djaluna di e promé djaluna di luna nos tin un reunion ku mando polisial, pero debí ku nos korpschef ta for awor aki, 17 di ougùstùs nos tin nos siguiente reunion ora nos a pidi esaki, dus ku diferente agendapuntonan, entre otro e loke mi a menshoná kaba. I otro kos ku no sta bai forsa, pasobra tabatin un korpsmededeling ku a sali na 2024, ku ta nan teme 1331 e number, kaminda ku einan un werkplan a wòrdu traha dor di mando polisial ku sierto opleidingnan mester wòrdu organisá. Dikon mi ta bisa esaki? Den nos Landsbesluit Politieopleidingen nos ta konosé opleidingnan pa bo karièr, kual ta, mi a bisa den e kaso di ora bo ta drenta den opleiding pa polis, bo ta haña mbo, bo opleiding kaminda parsialmente bo ta bai e parti teoretiko e prome e prome 2 añanan, despues konhuntamente ku e ultimo 2 aña bo ta bai mas praktiko, ku na final bo ta haña un mbo diploma. Pero loke tin ku sigui despues ku ta e MKO opleiding, e ku bo ta bira hoofdagent, e KO opleiding ku bo ta bira onderinspecteur i e HKO opleiding ku bo por bira inspecteur. Esei nos ora nos a pone un tiki preshon awor aki nos a wak ku mando polisial a saka un korpsmededeling ku febrüari ya kaba e opleiding pa ku inspecteur ta habri di nobo. E ta un opleiding ku por dura entre 18 pa 24 luna kaminda ku ya kaba nos tin ku kuminsá prepará koleganan pa tuma over. Wanneer boso sa ku e próksimo 5 añanan 32 kolega ta bai ku penshun, sin konta esunnan ku ta pidi ontslag, sin konta esunnan ku ta haya ontslag. Dus nos tin ku zòrg pa nos yena e posishonnan, foral den posishonnan di kòrdinator ku ta inspekteur functie. Dus si bo wak bon den e próksimo 5 añanan praktikamente nos ta bera tur e kòrdinatornan di reshèrge. Dus nos tin ku kuminsá primirá kaba i traha proaktivo pa prepará koleganan ku e opleiding pa tuma over. Meskos ku ora e koleganan ki subi pa tuma over, nos tin ku yena e koleganan den e rango di onderinspecteur. P'esei nos tin ku organisá e opleiding ku nan yama e kaderopleiding pa zòrg pa esakinan tin e opleiding pa ora ku e momento yega ku esakinan subi, mesora esakinan por tuma nan lugá over. Ku tin un kontinuidat den loke ta tumamentu di e liderazgo den kuerpo polisial. Esei ta importante. Esei nos ta forsa augustus, 17 augustus, mi tin full konfiansa ku mando polisial tambe ta bai mee eens ku nos pasobra nos por onderbouw pakiko nos mester opleiding aki pa su hende por krese. Si bo manda nan un kurso e no ta rekonosí den kuerpo polisial, ma nos ta nos anteriormente nos a papia di dje kaba. Nos konosé kuater diferente òf sinku diferente opleiding den kuerpo polisial. Anto e sinku opleiding aki bo tin ku vòlg nan den kuerpo polisial pa bo por tin kariera den kuerpo polisial. Dus nos di spa ta zòrg pa 17 di augustus nos nos ta usa esaki komo un di òf behandel esaki un di e agendapuntonan pa organisá e opleidingnan siguiente mas pronto ku ta posibel.